Kui võrrelda Hiina ja Itaalia koroonaviiruse suremusstatistikat, näeme, et Hiinas suri väiksem osakaal nakatunutest. Kui aga vanusegrupi kaupa uurida, näeme, et igas vanusegrupis suri Hiinas suurem osakaal inimesi viirusesse. Kuidas on see võimalik? Kas on äkki tehtud mingi arvutusviga? Kas Hiina valetab oma andmete kohta? Kas hoopis Itaalia valetab? Mis siin õige toimub? Tegu ei ole veaga arvutustes ja tegelikult kõik klapib. Tegu on fenomeeniga nimega Simpsoni paradoks. Nimi Simpson siinkohal ei tule kuulsast telesarjast, vaid statistikult Edward Simpsonilt. Küll aga saab seda fenomeeni selgitada ühe lihtsa näitega Simpsonite maailmast. Simpsonite telesarjas on 2 arsti, prestiižikas Dr. Hibbert ja halvema reputatsiooniga Dr. Nick. Me teame nende kohta, et nad teostavad mõlemad südameoperatsioone ja plaastrite äravõtmist. Dr. Hibbert on sooritanud edukalt 70-90 südameopist ehk umbes 77%. Dr. Nick on teinud 10 oppi, aga ükski pole välja tulnud. Plaastrite eemaldamist on Dr. Hibbert teinud ainult 10 korda ja kõik 10 on olnud edukad. Dr. Nick on aga proovinud eemaldada 90 plaastrit ja neist 5 on kuidagi nässu läinud. Ta eemaldas edukalt 85 plaastrit ehk umbes 94%. Nende andmete põhjal peaks ilmselgelt valima Dr. Hibberti, sest Dr. Nick ei ole ühtegi südameoperatsiooni õigesti teinud ja isegi plaastrite eemaldamine ei tule tal alati välja. Kui me aga vaatame nende kogu edukust, siis Dr. Hibbert sooritab edukalt 80 100 protseduurist, aga Dr. Nick soovitab 85 ehk rohkem. Kui me oleks algul ainult neid arve vaadanud, siis me oleks eksivalt arvanud, et Dr. Nick on parem arst. Selles paradoks seisnebki. Näeme, et kogu edukuse vaatamisest ei piisa ja andmeid peab lähemalt uurima, aga paradoks võib esineda ka teistpidi. On üks haigus, millele arendati välja 2 ravimit, ravim A ja ravim B. 2 päeval katsetati ravimeid erinevate inimeste peal ja saadi järgmised tulemused. Esimesel päeval oli ravim A edukas ainult 63 patsiendi puhul 90. Ravim B ravis edukalt 8 patsienti 10, vastavalt siis 70 ja 80%. Teisel päeval prooviti ravimiga A ravida 10 patsienti ja ainult 4 patsiendile ehk 40% ravim töötas. Ravimiga B prooviti seekord 90 patsienti ravida ja 45 neist osutusid edukaks ehk 50%. Näeme, et ravim B ravib mõlemal päeval suurema osa patsientidest. Ravimite puhul meid ei huvita, kui edukas oli ravim mingil kindlal päeval, vaid edukus üle kõikide patsientide. Nii osutub ravim A ikkagi edukamaks. Andmete kategoriseerimine alamgruppidesse ei anna meile tingimata õigemaid vastuseid. Statistika ja selle põhjal järelduste tegemine sõltub alati andmetest. Vaatasime 2 lihtsat Simpsoni paradoksi näidet meditsiinis. Paradoks esineb muidugi ka mujal, näiteks spordis, palkades, eksamitulemustes, ülikooli vastuvõttude seas ja nii edasi. Aga miks siis koroonaviiruse graafik ikka selline oli? Hiina ja Itaalia kohta on üks väga tähtis lisainformatsioon, mida ma algul ei maininudki, ja see on populatsiooni vanuseline jaotus. Kas oskad nüüd põhjendada, miks Itaalias oli suremuse osakaal suurem?